Tau atu, tau mai. Ka tīmata te tau hou Pākehā i te tahi o Hānuere. Engari, i mua i te taenga mai o te Pākehā, i pēhea tā te Māori whakatau i te tau hou? Kei te poho o te rangi me te nuku o te whenua te whakautu. I mōhio ngā tīpuna ki te tuitui i ngā hononga i waenganui i ngā whetū, i te maramataka me te taiao hei whakatau i te tau hou. I mōhio rānei koe i ahu mai ngā ingoa o ngā marama Māori i ngā whetū? Ko te rewa ngā maru o aua whetū i te wā o Whiro hei tohu i te tīmatanga o te marama Māori. Mā ngā whetū te marama o te tau e tohu, ā, mā ngā mata o te marama ngā rā e tohu. Ka kīia tēnei he maramataka ā-whetū. Ki te nuinga o ngā iwi, I tīmata te tau hou i te rewanga ā-maru o Matariki i te marama o Pipiri. Ā, ka mutu te tau i te tōnga o Matariki me te rā i te ahiahi o Haratua. E mōhiotia ana, kare tino pai te huarere me te āhua o te rangi hei mātai whetū i te marama o Pipiri. Ka tīmata ngā whakanui i te tau hou i te kitenga o Matariki i te rangi mahea tuatahi i ngā pō o Tangaroa. Koinei te wā tōnui katoa o te maramataka. He wā tēnei hei tangi i ngā mate o te tau kua hori, hei matapae i ngā hua o te tau e tū mai nei. He wā anō tēnei hei tuku i nā manako o te whatumanawa ki te rangi. Me kore noa e whakatinanahia mai e Matariki, e te whetū tapu o te tau.